The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 12 na kan bulan kan Oktubre taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod. An sa indong Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, Tabang, Ora Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kita nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan mga minasunod, Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre pa sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan padabang kongresista kan ako Bicol, ang congressman na may bulawan na puso, Congressman Zaldico. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, sa mga parantabay niya to dyan, igwa kita partner ng 1,600 viewers as of this time. Siyempre, aldaw kita ngunyan in Miyerkules a 12 na. Correct, marikason Sa ang dalagan kan aldaw. Oktubre 2021. Pagirumdum giraray, sa mga day pa nakapagparehistro, magparehistro na. Igwana sa nakamuning 15 days para magparehistro. So mga butanteng day sigurado kung aktibo pa sa pagboto, magpa-reactivate na, tabaad pag-abot ka na daw kan eleksyon. Wara day ka mo sa listahan. master list. Correct. Mga ka-action partner. Siyempre, pag wara ka mo sa master list, warang. Dahil hindi ma-exercise ang sa indong karapatan, magboto. Wara ka mong, Ika talaga partner. Siyempre pa, wara ka mong ink sa kamo. tama, dahil maatian ang sa indong mga kamot. And partner, Yes. ngunyan po ng tatulos ang sa tuyang programa nin Good Vibes. Sige. Good Vibes partner, hulit ta ka na kakatapos pa lang partner kang nangyaring engineer, chemical engineer. Engineering.
Licensure examination. Ayan. So may bago kitang chemical engineer. Bicolano, Ah, Albayano, yan ang partner. Mga, alam mo yan mga gusto kong maging barkada, yan ang mga chemist, chemical engineer, yan ang mga gusto ko. So mga nagtitimpla partner ka ano? Basta sa may mga pagkaaram sa mga araw ka. Partner, orgulyo kan Albay. Because ang kinaban pasiring na dyan, partner. Ka talaga. Partner, orgulyo kan Albay. Hulita, ang top notcher sa katapos Ano? pa lang partner. Top 1. Top 1. Yes. Ay dapat sumagurang kay ni medyo magpakuha na. Magpabuno na ki mga pato, kanding, Labi-labi ang pasasalamat total partner ba kan ko ban maguran. mapagal mo niyan an pagkuaki inomon tagulping kandidato. Partner, palakpakan ta. Partner, siya si Al Christian Gobres. Al Christian Ayan. Gubres. Makakaulay ta siya partner, nasa linya ng telepono ang top 1. Orgulyo kan Albayano. Congratulations, Al Christian. Maray na pagkahapon. Hello, good afternoon din po sa lahat ng nakikinig at nanonood. Ayan, Christian, nahali tabi sa Action Co Center asin sa tabang ora mismo. Congratulations. Ipinapaabot mi sa imo ang dakulang congratulations. Orgulyo ka kan mga Bicolano, orgulyo ka kan Bicolandia, orgulyo ka kan Albay bilang sarong Bicolanong top notcher. Siyempre partner, ang ako Bicol Party List, dakula man ang pagpapaabot sa imo nin Sa congratulations. inyo nag-eskwela si Al Christian. Aputon ta partner. Yan, sige. Aputon ta. Si Isay, si Al Christian Gurbes. Ayan, maray na pagkahapon. Ino tabi si Isay, si Al Christian. Hello, maraming na hapon po sa inyo, kabos. Ako po si Al na lang. Alo, sige, Al na lang. Al na lang po. Graduate po ako sa University of the Philippines, Diliman last year, 2020. And then, BS Chemical Engineering course. Tapos, I had my elementary sa Ibalon Central School sa Legazpi. And then my high school was in Philippine Science High School, Pisay People. Ayan. So, ngunyan tabi, Christian, na top 1 ka, ano ang pagmati na top notcher ka sa kakatapos pa lang na examination? Ano po, actually hanggang ngunyan po, di pa po ako mapakapaniwala. Hindi ko pa po talaga in-expect na mag-top notch. So, ang gusto ko lang naman talaga is Makapasa. makapasa exam. So, hindi ko talaga po in-expect. So, hanggang ngayon po actually, kumbaga speechless pa ako. Hindi ko pa alam kung ano talaga yung nafe-feel ko. Aha. Pero anong klase tabi Al na preparasyon ang ginibo mo bago ka nag-take an examination? Ano po, so syempre, nagbuha pa ako ng review classes. So, everyday po yun, nag-aaral ako. Every night halos, puyat, pagod, kasabay yung work. Nag-work din po ako ngayon. So, pinagsabay ko yung work tsaka yung aral talaga. And, tsaka prayers din. Prayers din kay God. Gabayan niya ako lagi ng malinaw na pag-iisip para masagutan ko yung mga problems. And ano ta ang napili mo talagang kurso, chemical engineer? Anong larangan ang pinagkakabalahan kan sarong chemical engineer? Or igwa ba nin lahi sa pamilya nindo, igwa ba talaga nin mga chemical engineer? or engineer? Ano tabi ang May mga, sa pamilya nindo may mga mahilig sa chemical. Ayan, ano ang nagbusol sa imo tabi Al? Kinuha ko po sa chemical engineering kasi nung high school ako, naging strong yung foundation ko sa chemistry. So yun yung, kumbaga yung interest ko sa chemistry, sa processes, dinala ko sa course ko sa chemical engineering. Actually, sa family po namin, wala pang chemical engineer. And in fact, I think wala pa rin, isa pa lang yung nagiging engineer sa relatives ko sa isang akong pinsan engineer, but chemical engineer wala pa talaga. Al, ang sarong chemical engineer, ano ang magiging pinakatrabaho kan sarong chemical engineer? So, ang chemical engineer sa Pilipinas actually very wide ang kanyang field. So, pwede kaming sa production, pwede sa energy, pwede sa environment. Pero in general, ang isang chemical engineer ay in charge sa pag-design ng mga process, sa mga process from, kunwari meron kang raw material, gagawin mo siyang produkto. Actually, di ba, kapag sinabing chemical engineer, ang unang iniisip, gumagawa ng sabon. Yan, oo.
sabon, ganyan. So hindi lang doon yung chemical engineer. So aside sa paggawa ng mga sabon, ng mga pagkain, we are also in charge of taking care of the environment in the design of mga planta. Aha. Apot ko tabi ngunyan. Expected mo ba na magiging rank 1 ka? Hindi po actually, kahit nga po top notcher, hindi ko po talaga siya in-expect because actually nung days ng exam, sobrang nahirapan po talaga ako. So, hindi ko talaga in-expect even na mag-top notch. Okay. Oo. So kung nahirapan si Al, di mas lalong nahirapan yung iba. Oho. Yung Al, rank 1 na idugtong ko lang tabi dyan, Al, kasi namabanggit mo nahirapan ka. Sa anong mga aspeto masasabi mong nahirapan ka? Ano itong mga kadipisilan na na-experiensya mo sa tawag sa imong preparasyon? Opo. Unang-una is yung time management. So kalaban ko yung sarili ko na hindi ako dapat tatama rin sa pag-aaral. So I just kept motivated and dedicated dun sa pag-review ko kasi iniisip ko na lang na all of the hardships will be worth it in the end. So iniisip ko na lang na kapag nakapasa na ako, everything will be better. Hindi ko na kailangang maghirap pag-aral. And aside from the time management, second is malayo ako sa family ko. Nasa Bicol sila, ako stay in ako sa Laguna because of work. And because of the lockdown din, hindi ako nakaka-uwi sa family ko. So that became part of emotional struggle. But hindi ko naman na-feel yung distance nila. So even though na-lockdown ako, hindi ako nakaka-uwi, they're still there always supporting me. Okay. Al mo niya na nakuha mo ang rank number 1. Ika ang nag-top. Ang apod ko sa imo, may mga nag-aapod na sa imong mga multinational company para i-hire ka? Wala pa naman po so far. Wala pa naman. Al, ano ang sa imong mensahe? Kasi yaong digdi si... Bago yan, partner. Okay. Al, gusto ko lang iapot. Ika top notcher ka. Saan ka nagmana? Ki papa mo, ki mama mo? Ayan, sige daw. Sa iling mo? Pwede mix. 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 May lahing German, may lahing... Sige. Okay. Alia, undig di si Papa mo kasi saro siya sa mga bisita mingon niya na paghahapon. Ano ang sa imong mensahe para sa iya? Opo, alam mo naman na sobrang thankful po ako sa lahat po ng support nyo. Ever since elementary or start pa lang pag-aral ko, naging very supportive po kayo sa akin. Mama, nila ate, at saka ni Jude. So ayun, very thankful po ako and sinasabi ko naman po sa inyo lagi na para sa inyo po itong achievement na ito. Lahat naman po ng efforts, lahat naman po ng achievements ko is for you, for my parents, and for my family. Ayan, yan is para kay Papa. Para naman kay Mama. Kay Mama, ganun din po. Salamat sa pagiging very caring and very accommodating. Especially ever since high school, I'm away from Legazpi already, so I'm away from home. But even though ganun, nagpapadala sila lagi ng mga pagkain, ng damit, para hindi ko ma-feel yung homesickness. So thank you for all the care and for all the love. Ayan. Ayun. Siyempre, mensahe mo tabi Al sa mga kapwa mo estudyante na sa tahaw kan pandemya talagang sa imong kamauotan na kadipisilan napurso mo man girarayso sa imong kahagadan na talagang makapasar ka digdi sa examination. Okay po. So for yung mga students ko na nag-take din ng chemical engineering board exam and nakapasa, congrats sa ating lahat. Even though meron tayong pandemic and meron tayong lockdown, hindi tayo nagpatinag dun sa kumbaga kung gusto talaga natin na makuha yung engineer na title and mabigyan ng pride yung family natin and yung kung saan tayo nanggaling. Also, doon naman sa mga hindi pinalad na makapasa, just keep strong. Sabi nga nila bounce back stronger or come back stronger. So hindi naman napipigil dito. Or hindi naman ito yung huling chance para sa atin. But just use your learnings and your mistakes
para mas maging malakas pa sa susunod na Okay. pag-decade. Al, day daw tabi, kasabay kan sekreto kan pagiging rank number 1 mo dahil sa mga pigpapadarang pagkaon or panira kan sa imong mga magurang. Ano ang pigpaparapadara sa imo ta? Iyo man ang ipagpadara ko duman sa aki ko tabi. Para Al. maging top na chairman partner. Ay, yung specialty po ni Mama yung yung mani. Ay, Ay, talaga! talaga pampatalino talaga partner. Oh, kaya pala matalino ko. Mahilig ka sa money partner. Kaya araw money. ko. Ano, maalat, matamis? Depende partner, kung minsan may mamara, Iba-iba medyo po. may mga dumog-dumog. Iyan ang mga... May lang, roasted na. Ayan. Alright. O partner, nadangog tango niyan si So gusto sabihin, Al. sabi ni Kuyan, kung almonda, di mas matalino. Mas matalino. Mani. Dahil totoo yan, maski ang mga gurang, pigtataram talaga ng mani pampatalino. Oh. Tugtuto mo ako partner, tayo ka baga, matalino ka, mahilig ka talaga sa mani. Kaya may neighbor kami duman na gurang na sultiro baga. Dahil siya nakakata na pakimani, kaya pigi paparakaranchaw sa patalong ka nga. Pwede. Ayan, nadawag mga ka-action si Al sa tuyang top notchers. Siyempre pa, dahil kay bahantaman mo niyan ang sa iyang proud. Ang sinugadan! Yan, proud daddy. Yaon digdi sa muyang studio. Sige kuya, Lorenzo, ang tatay ni Al. Maray na paghahapon tabi tatay Lorenzo, kumusta ka? Maray na pagkahapon man tabi sa Indogabos, asin sa gabos na nagahinang nyo, kining aksyon ko. Oy, nagiling sa imo si Kong Saldi, oh. Talagang pasalamat na nakalawan sa iyo. Okay. Inot na inot, siyempre yan ako day dahil nga ni sa, siguro kung mga time na dahil man so aki, kung nag-top na chair, madig di man ako dahil sawa ako sa kapamilya kang kumpanya ni boss. Aha. Dahil piman talaga ko yan digdi. Ayan. So anong pagmati kan sa rong ama na ang aki top 1? Unang-una, siyempre, ang pagmati kang sarong ama bilang magurang, di mo mai-explain o masabi kung madalagang ka, malukso ka. So, baga, ano ang namatian mo sa mga time na naisihan Di mo na? ma-express Yeah. kung sa inang gahali itong kaugmahan. Yan. So, di mo baga, maramang kung napapaihi kung ka. pwede pa sana maghibi ka, magsuriyaw ka, kaso lang, diba, sabi, yung buwa-buwan na kita. Kaso lang, pipugulan tayan dahil so talino nga ni dahil kanaki, dahil siyempre, nagpuon mo na sa magulang. Yan. So nagbuon sa baguran. Ngunyan ta nakapasar anaki, ano ang mga plano mo na gigibuhon tabi? Sa ngunyan, unang-una, ang plano sa buhay, siyempre, unang-una, kay God. Masalamat ako sa gabos nagtabang, sa muya na both sides sa pamilya. Gabos-gabos na kasi di man pwede ta sabihin na kung sisay pangaranan ta. Basta, gabos. Sa mga nangadji. Nakasabi ko dahil nakatapos na, kahit nakatapos man siya, as is pa rin kita. Sabi nga ni, sudati sana. So dati sana. Sudati Pero sudati pag-abot sana. sa Legazpi, gusto mo, bago naman. Mag-abot sa Legazpi, bago hunta. Ayan. Tama. Medyo naisingit ko ito eh. Naisingit ko ito eh. Tama ka. So nakarelate ka ng mga tara mo na yan. Sana, yaong ka mo dyan. Kasabay mi kamo. Ayan. Sir, tabi Kuya Lorenzo, kumusta tabi si Al bilang aki and pampira siya sa mo tabing mga aki? Si Al talaga, since pa nung sadit pa yan, talagang, sabi nga sa akin, talagang ko na siya, gifted child. Talagang matalino. Nagpuno talaga siya sa talagang sabi nga ni kan mga tawa mo na may payo. Pirming May May payo man Oo. talaga. With honor. With honor po yan. Ayun. Nagpupen, kinder, nag-elementary, sundo nagkon sa Philippine Science, nakakon siya sa UP Diliman. Dahil ta pala nahapot partner si Al kung may girlfriend na. Ano may girlfriend na sa aki mo? Sa ngunya na kon masimbag. Siyempre, ama. Sige. Kasi itago masa kuya kanaki ko. Iguana. Gabo, simbag ta ka mo sa masa, dai pa po. Daig Daig pa. pa. Nata daig pa. Ano, strict ang parents pag-abot sa mga dahil live tumang live ng Pwede aki? kung igwang girlfriend ito, pwedeng day magtap na sir. Dito man pwedeng istriktuhan dahil gabos man sinda maabot dyan. Dito man pwede pugulan dahil kagustuhan ninda yan. At saka kita baga, maski anong pugol ta sa sadirita, maabot ang panahon. Kita, magurang manggil. Opo. So kay sindaan makahirap pag-abot. Oo. So talagang kinumpirma mo sana na wara pa. Dahil pa po. Kaya nakapokus talaga Aha. partner. Bilang sarong ama tabi Kuya Lorenzo, gaano ka dipisil kan mga panahon na nagkakralasa pa Naiginapang mo. naiginapang mo para mailingtang mo niyan kung ano ang inabot kan sa indong mga aki. Sa mong pamilya talaga, ang pinakang number one lang naman. Opo. So, may- Iran-iran ni Tatay Lorenzo. So number one talaga, may dedikasyon ka
sa buhay. Kung ano dapat ang gigibuhon bilang, lalo na sa magurang, sa ama. Sabi nga niya, ang ama dahil yung pinakang makusog na pundasyon sa pamilya. Ngunyan, dyan malaog kung ano dapat ang gibuhon kasi sa date na income, data pagsabihon na data kaya ang mga bagay-bagay na pilitang abuton. Wala po yan dahilan na kung ano man ang estado to sa buhay, may trabaho kita, nakapagtapos kita. Ang importante po, makusog ang determinasyon ta, ang pangangadyi sa mahal na Diyos, sa pagkipagkapwa-tao, na dahil kita makalingaw sa inda. Opo. Diyan, ang gabos na yan na Naggirabo ako, partner. pighangad sa buhay, maabot po yan. Opo. Kasi ang achievement na yan, maabot yan dahil sa paghinguha mo na di ka nagpabayad. Ayan. Tama. Yaon po, tatay, si Al, sa linya kan sa tuyang telepono, ano po ang sa imong mensahe sa iya? Buboy, Sige po, tatay. Sug lang. Actually, gapin po ka mo dyan ka. Bihira mag-uli. Iranita po, digdi. Salamat, Buboy Tabi. Alam ko naman si Papa. Yaong pimisain. Sa Indo, magturugang kang muntulo. Lalong-lalo ka na. Bihira ka mag-uli. Grabe ng kapung-apal ko sa imo. Alam ko, since ka ng elementary, nag-high school, college, halos may kasamuya day. Kung pupili pa sana, pag nahiling tayo ka, ang pagkugos ko sa imo, dahil katapusan. Yo, ang gabos na yan, ibinibiltada mo sa muya. Yan ang katumbas, yan ang nagpapakusog ni Mbut sa muya ni Mama, kasi sa mga tugang mo. Kaya pimi ka sana mag-ingat, Boboy. Love na love ka ni Papa, ni Mama, mga tugang mo. Ayun. Pampirang aki mo ini. Pangdua po. Pangdua. Yan kaya, Kumbo Diyos, since nung elementary pa yan, pimi talaga yung nakasabay sa mga contest. So talagang Tapos bako na nung- makangalas partner. Sa Philippine Science naman siya, siyempre, stay sa Duman, sa dorm. Hindi naglipat naman sa UP Diliman. Duman Scholar naman. siya. Opo. Ayun. Opo. Okay, so, ayan, medyo... Dayan magayon partner. So paglapigot kan sarong ama kan mga magurang, sinuklian kan aki nin onra achievement base sa sayang naging performance sa pag-aaral Ayan. hanggang sa magkaigwanin examination. Nag-iribian na din sa logang studio, Dayan, partner. primero Tama. pinaibi mo si amigo. Oh, kasi, mati ko, ang sarong magurang kung paano mo... Dahil talagang sabing, maski ikaw Ako, ama, partner. dahil kusog ni yung buot na, so maisog ka, o ano. Opo, Maluyan na aliunta maluyan. na lang po yan na, ano, para mailing na mas lalo ang sa imong kugapuhan. Maluyan na maluyan ang buot mo talaga. Maski anong sabi, balumbado ka o ano ka, pag abot sa pamilya, lalo sa mga aki. Diyan ang kaluyahan kan sa mong magulang. Ayun. Lalo ko na Iyo man ang pagpadama kusog. mo. Kung iyong kaluyan, iyo man Iyan ang man kusog. ang- kusog. yan ang Iyon bintada. pinag-uugutan mo mangkikusog Opo. para oral daw na maging ganado and determinado ka sa Eksakto pa. paghanap buhay. Basta sabi ko sa inda, laban lang. Laban. Ibig sabihin po, haloy ka mong day nagirilingan talaga. O, so, pun nga ni niya ng pag-pandemic po, ta para after niya ng graduation na pinaduman siya sa Manila, ta sabi nga ni, ma-training siya. Ganyan, pinadiretso na po siya, nag-work na siya. Sundo mo niya po. Dahil na, Kaya pa pala kumagalingan. sabi mo, ang kumailing mo, grabing pagkugos ang gusto niyang itao. di rin maguli. So, malay mo partner, pag abot ka na daw, so aki mo, yung man na mag-top notch sir sa... Hagad ko man yan, partner. Pero dahil man, dahil ko man tige-pressure ang aki. Ako- Pero naiiling ko man, partner, Ako na partner, so mato akong aki, dahil na ito matap notch sir. nata. Di na yun na kan babae. Si, yan ang pagsasabi baga, partner, na tama kasi nasabi mo na dahil na muna ko na pagpaabuton sa may mga relasyon, kaya lang, dahil man mapupugulan Dahil yan. ano man yan maginin mo kung di na Eh, yun yung na. ani. Salamat tabi, Tatay Go Bless. Tatay Lorenzo, Go Bless ba? Napaibi kaya ako, napaibi man si Paul. Nailing ko, nagluluha na si ikaw, Paul. kunin na lang, bago magkuhan. Bilang sarong magurang, ano ang advice mo, tabi, sa mga kaparehas mo mga magurang na may pigpapaeskwela, na may gustong makapagpatapos ng pag-aaral? Siyempre, Kan mga aki. unang-una, sabi nga ni, ang tawa mo, hindi ko pighali yan. Laban lang, habang nabubuhay may pag-asa. Mhm. Dahil Dahil pagaliw dyan, ng partner, determinasyon sa buhay ta, kasi ang gabos nakakaya.
kung sisikapon ta na lalo na may panalay kita sa mahal na Diyos. Kayang Tiwala maabot. sa mahal na Kayang, Diyos. kayang. Gabos ka kaya nun. Tiwala, dahil ta pag-isipon kung ano man ang pagkatao ta, pubuhay kita, mayaman kita, o ano man ang Basta may estado ta. determinasyon. Basta may determinasyon. Kayang, maabot kaya. ta yan. Ayan, Kayang. kayang-kaya. Partner, so bago nasabi ko na si Engineer Al, orgulyo kan Bicol. Si Or, Ringman, orgulyo kang albay. si Ringman, Yes. Aha. si Paring Enso, orgulyo man kan mga Bicolano, orgulyo kan mga ama, bilang magurang na nanindugan, may Inspirasyon. determinasyon Correct. na tawaning maray na puturoan sa iyang mga aki. Dahil dyan, partner, Yes! itatao tatabi ini ang Certificate of Recognition. Sa inyan hali, partner, Hali iniyo sa ako Bicol Party List kay Congressman Saldico. katabang na kasurog pa. And syempre kay Congressman Pido Basahon mo, Garvin. partner. Basahon ko, partner. Ang nakapalaman tabi digdi, this Certificate Alam ko of na, Recognition. may linaktawan ka. Sinda kita ika, ako Bicol. Oh, at siya na yan, partner. Sige. Ayun, inot mo ka. Ayo, partner. Sige. Certificate of Recognition is proudly presented to Al Christian Gobres in recognition of his excellence, hard work, and achievements in obtaining the highest rate of 84% in the 2021 Chemical Engineering Board exam. Given this 12th day of October 2021 at Action Co Center Embarcadero de Legazpi, Legazpi City, Albay, Bicol Region, Philippines, signed by Honorable Alfredo A. Garbin Jr., ako Bicol Party List Representative, and Honorable Elizalde Esco, ako Bicol Party List Representative. Ayan. Ayan. Dapat mahilig ni Al. Oo, Al. Ito yung certificate galing sa ako Bicol. Ibibigay namin kay papa mo. Ayan. Ayun. Ayan, congratulations. And of Maliban course, dyan. maliban dyan. Igwapa. Igwapa po nin Cash. Uy, kakaibang kulay ini. Siguro dakul-dakul ini. Iyo, partner. Pag brown, pag puti, medyo dit-dit. Pag brown, dakul-dakul. Ini ta kakaibang kulay, medyo dakul-dakul ini. Correct. Okay. Buksan tatabi. Aday, iyon na yan sa mga pang... Ta, siyempre, nagkakurukan siya na sa radjes. Ano nga ba de? Tap nagsir ngayon sa akin, lamang ngayon dyan maka... Ayan. Siyempre, nagkakurukan siya na. 5,000 pesos. Ayun. Para tabi ini sa imo, Al. Ayan. Ayan. Thank you So, po. mga papansit dyan, siyempre, rimati na. Aha, ayan. Congratulations, Al. Ay, sorry po. Ayan. Natumba. Apo. Al, sige. ano tabian sa imong mensahe? Sige, Si Al si Al muna. muna. Al, ano tabian sa imong mensahe kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido ng Sa Ako Ako Bicol Bicol Party Party List? I would like malaking pasasalamat po sa Ako Bicol Party List at kila Congressman para sa recognition na to at sa tulong and support, laging support sa akin. Opo. So, syempre naman, partner, so proud. Papa naman, ano po ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido ng Boss, Ako Bicol? Boss Aldi, thank you very much sa tabang mo sa muya. Lalo na sa mato ako pa, sa bilog mong pamilya. Thank you, and kung Pido. Ako Bicol Party List. Salamat. Ayan. Tunay na katabang na. Kasurog Kasurog pa. pa. Ayan. Thank Mga you. tugang, yan po ang orgulyo kan mga Bicolano, orgulyo tang mga namamanuan na Bicolano, si Al, top notcher sa Chemical Engineering Examination, and syempre ang sayang mahal na orgulyo kan mga Bicolano bilang magurang, sarong magurang na Bicolano na talagang naglapigot para matawanin maray na puturo ang sayang mga aki. Sa samuyang pagbabalik, may mabibisto na naman kitang sarong persona na may magayon talaga ini, nakamautan para sa syudad ni Sulamenting magayon. Ayan. Sisay siya, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pag-aga. Riparo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Dulba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kamang digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Oras mismo. mismo. May pigiling kaya ako partner eh. Ay, Nagiling katalaga. ako sa oras, biglang iyon na pala partner. O ngunyan tabi mga kaaksyon ka nakaagi niya itong mga aldaw na ipresentar tadigdi itong mga mabago kay Legaspi. O ni partner, sulong babayi.
Kaya baga subago sa entrada, may magayon May magayon. na mga kaisipan, programa para sa syudad kan Legazpi. Siyempre, sulaminting magayon na nag-aaspirar sa pagkakonsyal ngunyan na 2022. Correct. Sumabot na Kaya 2022. ngunyan partner, mga ka-aksyon. Ang pamilya kay ni partner, sabi ko nga ni, tested na. Yes. Dahil kay ito pa partner, Si Katong Nana. Dayman, aram mo kung ano ang naiiling mo ngunyan sa probinsya kan Albay. Aram mo kung ano naiiling mo sa probinsya kan Albay sa segundo distrito, asin sa syudad kan Legazpi. So mga nainot digding mga proyekto, mga infrastruktura. Sinda yan, partner ang pinuunan. Bakulang. Pag-abot sa mga napag-eskwela, mga eskolar, naging mga maestra, huwes, engineero, kung ano-ano. Partner, ka ito pa yan ang inaapod na serbisyong imperial. Correct. Ako partner, medyo nagbubuskad pa sa nako kato partner sa panahon na araw gayan. Pero Dahil dangog ko na nagparbasa yan. kaya akong libro. Dangog ko na yan. Actually, partner, kan nagpo-programa ka ni, aki pa ako, nagpo-programa ka na. Dahil Kaya partner. nagparbasa lang Dahil ako. nasa tulak pa sa nako ni Madiris ko, nadadangog ta ka na. Kasi Madiris ka to, pigalag niya digdi sa radyo, kaya nadadangog ta ka na. Oo, kaya aram ko partner na mas Anbida ka nagigibo si Padiris mo kasi Madiris mo nagdadangog sa kuya. iyo ang God partner. Kaya baga medyo arani ang puso ko sa imo partner. Kaya mga ka-action, bisto sige. ni bisto hunta ining sulong babaye na Sulong mabago kan Legazpi Ini ang City. tunay na burak. Yan, ini ang tunay na burak partner. Ay. Mga katugang, mga ka-aksyon, daing iba tabi, Miss Sunshine Imperial. Ayan. Maray na hapon, Ma'am Shine. Naluma kita partner sa sa monitor, naluma kita. Garo, Diyos maray guminayo na nun. hapon po sa Indogabos. Ayan, digdi po kita. Ayan, Para sa Indo po, Ma'am, Rami, Sir, Mr. Seram. Opo. Gusto ko po magpasalamat sa Indong pag-imbitar ngunya na hapon, digdi po sa action ko, tabang ora mismo. Ayan! Miss Sunshine tabi, gusto mi tabi tulos maraman. Sisay, si Sunshine Although Imperial. partner, gulpi na talaga ang nakakaaram kasi ini bunsong aki, ni kan dating mayor kan Legazpi. Aha. Ang tugang ka ini, naging city councilor, ang saro, naging board member. Ang tiyoong ka ini, naging gobernador, naging congressman. Ibig sabihin saro. kan partner, sa pamilya imperial, natatak na ang serbisyo sa probinsya kay kan Albay. talagang aktibo man sa politika, partner. Alagad, siyempre, para giraray sa mga Kababayan niya to, na dali pa nakakabisto. nagpa-transfer sa Legazpi or mga bagong tubo sa Legazpi, si Isay, si Sunshine Imperial. Ako po, Sunshine Imperial, sarong ina. Bunso as in sulamenteng aki katong dipuntong Mayor Benny Imperial na nagsilbi po bilang alkalde kan syudad kan Legazpi. Alagad siya po madali na binawian ng buhay. Year 1991, di niya po natapos sa iyang termino. 9 years old po ako. Sabi ko nga ni, kang nagadan si Papa, namatian ko po supag padaba ka mga tao. Sa alipot na termino na pagserbi niya, nailubong na po si Papa sa Legazpi Cemetery. So tao po, nasa St. Rafael pa po. Padagos pa pong naglalakaw. Matagas na nga ni po su semento. Yaon po ka to, su ina ka tong dipuntong Papay Imperial. Di po naguupa su tao. Bilang aki, di ko pa po masyado sabot. Alagad kang ako po nagdadakula. Ini po katotohanan, takulon po ang nagarani sa ko, nagataram sa kuya. Ay, ika ngaya si Sunshine. Siring ka pa ngaya ka ni, bit-bit ka ngaya ni Papa mo. Sabi ko, ano po ito? Sabi ninda, ara mo ngaya, ang samo ngayang aki, iskolar ngaya ni Papa mo. Ang sa kong magurang, ang sa kong pamilya, natabangan ni Papa mo. Pig-apot ko po, sir, ma'am, kung taga-sain, ang makaulok po, bao po taga Legazpi. Tagama nito, taga Rapo-Rapo, may taga-Ligaw po. Dumang ko po na-realize na si Papa dai pong piniling tabangan. Dai po siya naghanap ng rason para magtabang sa tao. Talagang nasa puso niya po sa pagtabang. Kaya po ako, ang sarong Sunshine Imperial, ini po ang dinakulaan ko. Agang-aga ka to sa arong may una ko po, permi may bagyo. Kung sisay po ang naka-witness ka to, ang barangay Binanuahan po, asin na mga kataraning ng barangay, makakapagsabi na si Papa po talaga tunay na matinao, mapinadaba. Kaya ito po utang ko sa sakuyang ama. Kung ano po
ang respeto, as in pagpadaba, tiwala, as in suporta, na nadadama kang pamilya mingon yan. Ako po, very proud po ako sa sakuyang ama. So iyo iyan si Actually, Sunshine Imperial ano mo, partner. Ang gusto, nasasabutan ko duman partner, kung ano sa pagpadakula sa iya, kan Oo. sarong At saka nahiling niya. Benny Imperial, Nahiling yung man niya. ang gusto niyang Alam mo, namamatean mo partner, ko niyan. naman inabot sa termino ni Papa niya as mayor. Pero pag naka-istorya mo, ang kadaklandig di sa mga taga-Legazpi, lalo na sa mga nabuhay kang panahon na yan, tama itong pigsasabi ni Ma'am Shine. Ang ama kay ni partner, day palanta talaga tataw ito magsayuma. Maski wara nin darang kuan, si sugo dapat Magi bunin paagi. utangan daw ngayon subagas duman Ako kay kwanta, ako partner, digdi. ang sakong ama, Oo. bista duhon ang ama ni Miss Sunshine. Tapos, ang mga istorya pa dyan, partner, si Mayor Benny Imperial, kuwan ito, partner, kaya ka itong pakibagayan ang gabus na klase kang tao. So, sa market, nagbibisita, kung sa inda dyan ang mga iskinita, yaon ito. So iyo ito ang namamatean niya ngunya na kung ano man ang naging Kaya kumbaga, pagpadaba tama itong katong pigsasabi Benny partner ni Ma'am Imperial. Shine, aki pa siya or siguro, day pa siya namumundag, ang pamilya ninda talagang yaon sa serbisyo publiko. Namuklat nga ni da siya partner sa serbisyo publiko na ginikanan niya sa iyang mga magura. Iyo po. So ano ngunyan tabi Miss Sunshine ay nagbusol sa imo? Tanganing magdalagan ka Anong bilang motibasyon? konsihal kan Legazpi. Primero po, aram ta, aloy na panahon, nagserbi ang pamilyang imperial. Sabi ko nga ni, daiman po ako nagalakaw na nakayuko, dahil po aram ko ang samuyang pamilya, katong papay imperial, 42 na taon nagsilbi birang congressman, nung ka po iyan nagpayaman sa politika, sa pwesto. As inan sa kuya pong tugang, si RB Imperial, si Michael Imperial, iyan po gabos, namatiang ko po sutunay nindang pagsilbi, nata po. Dahil sagod mo niyan sa sakong paglibot, iyo po ang pigtataram ninda sako. Ako po, bilang sulamenteng babae, na aki ka tong dipuntong Benny, nagadulok po sana ako sa tawo, na sana tabangan nindo ako na matabangan ko kamo. Tabangan nindo ako na maipadagos ko su serbisyo na tinao ka mga lalaking imperial. Alagad mo niyan, halik naman sa babaeng imperial. Ang sabi ko nga ni, napurbara na nindo. Ang So, mga lalaking lalaki. imperial. Sabi ko, Sir Joshua, Mr. Seram, pwede daw tabi, sabi ko sa tugang ko, purbaran man nindo ang mga... Gusto ang ko sabihin, babae. Ma'am Shine, gusto ko sabihin, sa pamilya imperial, araw kan mga pigbabanggit ko sa bago na naging aktibo sa bida politika and public service, wala pang ibang babaeng naglaw. Ika pa sana. Yes, sir. Ikaw Ako lang sana. talaga. So, garo nagigirabo ako partner. Kasi, tinan mo Oh. sa pamilya imperial, siya lang ang babae na malaog sa public service, sa Lado kang politika. politika. Sa pagdalagan sa politika ngunyan, ay maski sa pamilya ni siya lang ang sulamenting babae Babaeng na imperial. aking punto Aha. Benny Imperial. Ngunyan naman sa gabos na kandidatong konsel, 24 yan partner. Yeah, 24 sulamenting babae. Sulamenting babae, Ma'am Sunshine Imperial. Yan. So, siguro man, sa mga kababaihan dyan, aron ko, partner, kung ako babae, isasabay ko. Dahil, Ang sarong may Miss Sunshine kasabihan Imperial. partner. Maski Bako nga ni- dahil sa pagiging babae, partner, maski kundi ang- naiiling ini, ko partner, sa iyong mga kamautan. dahil tayo pwedeng pagdebatian, maski ang mahal na Diyos, partner. Kaipuhan ki, babae ang lalaki. Takan inot na ginibukan mahal na Diyos si Adan. Grabe so kapungawa ni Adan, partner. Ayun. Kung ano-ano daw salakat kahit mga Oo. kahoy. Kung sain-sain na daan Kung nagsusuro. ano-anong mga mararaot na isip Nagtatambling na dahil ito, partner. pwedeng gibuhon. Nagtatambling, tabata kay ito, dahil man sige mga kawatan pa kay ito si Adan. Aha. Dahil man kay mga Mobile Legends, kaya kung ano-anong mga pigigibo kay ito ni Adan. Correct. Kaya, partner, Napag-isip-isip da kan mahal na Diyos, ano daw ngayong grabe ngayong kapungawa ni Adan. tawan Pero tagayan ngayon, ni ano. mamundo ang kinaban, kan tinaon niya partner Si si Eva. Kaya, maski ngunyan siguro partner, sa sangguni ang panlunsod, kaipuhan ta may babae partner. Siyempre, maski sa partner. inaspeto, maski sa arong. Pag dahil babae sa arong, masama ka na Mamundo. arong. Iyo Tapos mang- partner, garo iyo nga mang partner. sa sarong arong, kung igwanin pagpakusog nin pundasyon, iyo yan ang ama, ang lalaki, kaipuhan nin ilaw ng tahanan. Oo, So, so, kaipuhan, ang sangguni kaya ang pigiling panlungsod ko, nin ilaw. bakong- Tanganing mas maging maliwanag. Dahil man pwedeng pabayaan kan mga tagaligas pinadaing babae. Correct. Sa sangguni Kaya nga ang ni sabi ko panlunsod. nga ni partner, ang saro sa islat sa pagkakonsehal, itatao ko kay Miss Sunshine Imperial. Ayan. Thank you. Ayan. Talagang iba ka talaga partner. Iba, partner. Pag ako minatarab, udok sa buti yan. Ano ang sa imong mga plataforma? Yan. Primero po, ang sabi ko nga ni, napag-urunan mi kan sa kuyang tugang, kadakul ning programa. Kadakul po ning naiiling akong kaipuhan na tawan ning importansya. Alagad ako po nagtutubod na ang kada barangay, iba-iba po ang pangangaipuhan. Totoo. Ngunyan po sa programa na pigaapot mo, siguro po
ako kung tatawan ning pagkakataon, ning tsansa, gusto ko po sana mag-agi sa immersion po. Gusto ko po malibot ang kada barangay. Iyon may ako ang konsultasyon. pigigi bumingon May yan. konsultasyon. Iyan po, Mr. Seram, ang sa kuyang gusto. Di po ako Para malatag. madangog mo kung ano ang mga pangangaipo kan mga Tama po. kababaihan, kan mga barangay. Tama po. Di po ako pwede maglatag ning saro sa ng programa. Namuya tapos, mo. na Namuya gusto mo. ko. Oo. Correct. Dapat gusto kan Kabaka kadaklan. ko man bagay duman sa Tama komunidad. po. Tama. Buda ako po nagatubod sa sarong bagay na ang tawod ay mo mapipirit kung abo. Habo man palan magluto, pika para pirit mo na Magluto. magnegosyo. Correct. Buda saro pa po. Aha. Nata mo tatawan ning negosyo na ang sarong barangay, di man ito palan ang kaipuhan. Yan. Ang gusto ko pong sabihin, sir, ako po sarong negosyante. Yan, tama. Ako po, naging working student po ako. Nagnuro-negosyo man ako nung ako nasa kolehiyo sa Manila. Ang ama ko nagada na atab, solo po akong pigtaguyad kan sa kuyang ina. Nasaro man na housewife. Ako po nagtutubod na dapat ang sarong barangay, not just the city, but the barangay itself should have an economic activity. Gustong sabihin po, why not maglaag kita? Arog po kaaningon yan. Pandemya. We encourage people to stay home. Natata pa iluluwas sa barangay. Basic na pangangaipuhan. Grocery, butika, mga water refilling station, ining mga panggamit, pang-eskwela. Nata irarayo ta pa. Ano daw po, sir, ang naiisip ko na ang sarong barangay, mag-immerse kita, mailing taduman uning mga arong na nasa gilid kan tinampo. O, nantig, nay, baka gusto mo magtindog ng sarong negosyo, mag-grocery. Tig-grocery baga ng bayan. Ma-empleyado Parang kita. kung bigasan man, bigasan ng bayan. Ma-empleyado kita, nahali sa barangay, matao kita ning trabaho, matao kita ning tabang. Alagad, syempre, dapat regulated ang presyo. Tama. Affordable. In that way po, makakatabang kita. Dahil na sinda mapasentro, mahalon pa ang pamasahe, ma-expose pa sinda. Correct. So kung baga tabi, Siyempre sabihin kayo, Ma'am Shine, partner, ang, sa barangay ang na gusto sana. mong programa, kung ika maging parte kan konseho, lalo na sa mga siguro may ikukontribute mo man sa sangguniang panlungsod, gusto mo practical. So talagang kaipuhan ka Yes. tawag. Yung mga personal necessities, so mga primary commodities, Yes. yan ang gusto mong ibugtak duman sa laog Yes. mismo kan barangay. Iyo po, sir, dahil ako po sarong ina. Sabi ko nga ni atab ako na ulila, nag-agi man po kami sa pakadipisilan, nag-agi man kami sa pagtios. Ako po, mati ko ang pagmati sarong magurang na dai mo matao kung ano ang gusto mo para sa pamilya mo. May tulo akong aki. Solo parent ako. Solo kong pigtataguyod ang sa kuyang mga aki. Ang pangarap ko po sa inda magkaon tultul sa uroal daw, mapaadal. As in, syempre, pag abot kang panahon, makatrabaho sinda, makagibok isa diri ng negosyo, makatabang sa tao. Iyan po ang sakuyang prioridad. Parehas kang prioridad kang katong Mayor Benny. Simple yun po, Mr. Seram and Ma'am Remy, ang gusto ni Papa. Pero mi ko si Ana dadangog. Food on the table. On the table. Siguraduhon na may pagkaon. Ang kada pamilya, magkaon, 3 beses ang sarong aldaw. As in, mapa-eskwela ang mga aki. Pero paano ta po yan masusustain? Kundi ipo kitang mga programa. Resources. It should be Opo. sustained by livelihood programs. Dahil ita po pwedeng sabihin, gusto talang magkaon ang mga pamilya sarong 3 beses ang sarong aldaw. Dahil it should be sustained with this small business. Kaya po ako, I also want to focus on small, medium enterprises. Saro po akong negosyante. Gusto mong tabangan, so mga Yes, I would gusto like. magkaigwaning sa diring sa Yes. diit na negosyo. Siguro, Yes. kundi siyempre yan, partner, kaipuhan dyan. Resources nga ni partner. Dapat Dapat igwa maliban ka sa nin... resources, dapat tuturuan mo sinda kan tamang pagpapadalagan kapag Oo. negosyo. So, Sabi siguro si nga ni Ma'am Baga, Shine pwedeng mag-imbitar kay mga makanda kay mga seminars. Yes. May tataramon Trainings, baga, may tataramon. kung Na ano-ano. dai mo pagtauanin pagkaon. Kung Turuan mo. turuan mo kung Yes. paano maghanap min pagkakan. Tama po iyan. Dahil kung ang sarong tao, tuturuan mo na makatindog sa iyang bitis, na makatao siya ning pagkaon sa pamilya niya, magibo iyan kinegosyo, isipon mo po, kadakol pa ning tao na matatabangan niya. Aha. Iyan po na mga programa na iyan. Maku po iyan, so basta-basta sa naitao ta sa sarong barangay. Dapat po aputon ta sinda, ano ang produkto nindo digdi? I-enhance ta. Magibo kitang mga trainings, as in ini pong mga pa-seminar. Ang bottom line, sir, ako po nagtutubod na kung kita po matarabangan, kung kami tatawan ng pagkakataon as in ang lambang membro kang barangay, sa iling ko po,
mas mapapaunlad ta po ang syudad kan Legazpi. Okay. Sundan ko po iyan, Ma'am Shine. Kasi ang aram ko, ambus lados, inimbitaran ka na magdalagan sa ibong-ibong na lado. Ano ta pinili mo po digdi sa Team Team EPG, EPG. or Bagong Legazpi sumabay? Nata sir, igwa pa pong iba. Anong ibig sabihin kaya na igwapang iba? Igwapang mabago kang Legazpi? Primero po, ako po nagtutubod kay Kong, ang satong masunod na mayor, sa bendisyon kang mahal na Diyos. Iyo po. Siya po, madali dulukan, sincero, matinabang, mapinadaba. Neighbor ko po iyan. Bako po iyan, dipisil dulukon. Nagtutubod po ako sa indang programa, as in ang sa indang partner, syempre ang Ako Bicol Party List, na ang prioridad po is also livelihood and education. It's the same po. Apo. Kaya ako po suminabayan sa grupo na ini dahil ako po nagtutubod na ini pong grupo na ini, bako po ini makasadiri. Ayun. Ining grupo na ini, tunay na madamay sa mga Legazpenyo. Ini pong grupo na ini, bako po sarado ang talinga, bako sarado ang mata. Ini po talaga madamay sa bawat Legazpenyo, sa kada Legazpenyo, ini tatao magdangog. Sa bagay, ang patunay kan partner sa linyada ninda sa Iba-ibang sektor, iba-ibang partner. sektor talagang pinagalian. Tama po, Oo. sir. Kung iilingon mo po, all walks of life. May transport, Yes. kabataan, Yes. kababaihan, Sa negosyante. barangay level, partner. level. Yes, si yaon po ang Kapitanig. youth, yaon po ang yaon po dyan ang sa transport. Ini po, daiman ini pinurot sana basta-basta. Kung Inadalan. natatala. Talagang pinag-isipan. Pinag-isipan, Tama po, naghabi Pinili, sa kay Maray. konsultasyon. Yes, ngata po. Daiman po, pwede na we just focus on one. Dapat po diversified. Banga po, kaya po kaming 10, may kanya-kanya po kaming sektor na sana gustong tutukan. May Kaya- kanya-kanyang papel na gagampanan. May kanya-kanyang Yes. sektor Para sa bagong na Legazpi. irerepresentar. Yes. Ayan. Yes. Miss Sunshine, napot ko tabi kasi sabi ko nga ni partner, kaipuhan ang sarong Miss Sunshine Imperial, sarong babae, sa sarong harong. Iyo nga ni ang Legazpi City. Kung ika, siyempre ang babae partner mo ya malinig. Pero may malinig dapat, daing ate, ano ang gusto mong linigon sa Legazpi City? Linigon. Gusto ko po magkaigwaning transparency. Gusto ko po magkaigwaning boses ang lambang saro. Iyan pong mga ordinansa, dahil po akong plano na baguhon. Dahil iyan po, ginibo iyan, pinag-adalan ninda iyan. Iyan po, nakatabang na iyan. Alagad siguro kung ako, matawan ng transa, makontribuar po ako. Ako po matrabaho. Ako po malibot. Dadangugon ko po ang kada barangay kung ano ang sa indang pangangaipuhan and sa tabang ni Mayor Kong Garbin. Ako po maagad sa iya ning tabang na ini po matutukan ang kada problema kang kada barangay. Kasi po kung ang sarong barangay, maray na po siya. Ang pagtaraning niya, as in ang bilog na syudad, masunod ta masunod. Ayan. Ayun. So dapat pala sa pamayo pa sana maray na. Yes. Kaya nga ning sa iyang mga nasa baba, dahil taman pigo-consider na ibaba ka mo, no? Oo. Kasi pantay ang pangiling Yes. kaya ni Mayor Kong Pido sa Indogabos. Kaya lang, syempre, pag maray ang leader, Yes. maray ang parasunod. At Tatao saka po, magayon magdangog. itong nadadangog ko kay Ma'am Shine Tabi, partner na ang gusto niya, dangugon talaga ang sentimento kan tao. Kasi kung minsan, may mga ordinansa kitang inimplementar, pero garo imbis na makatabang sa pag-asenso, pag-develop kan sarong syudad, and makatabang sa mga constituentes, garo kung minsan, Kung minsan na- nakakapirwisyo eh. Saro pa, minsan namamati ilugod kan kasaradayan na sindasadit talaga. Tama. So yun So yun. siguro panahon na para madangog ta talaga kung ano ang gusto kan kadaklan para sa ikakaray kan Kung baga, ang Legazpi talaga para sa Legazpenyo. Iyo po, dahil utang ta po iyan. Utang iyan kang pamilya mi, utang iyan ka mga tukaw dyan, ka mga nakatukaw dyan. Utang nindaan sa tao. Sabi ko nga ni, kung tawan iyan ki relocation, linipat ki arong, tinawang ki patubig, obligasyon iyan kang nakatukaw Tama, dyan. tama. Correct. Obligasyon iyan, bako iyan Bako maging yan. utang na buot Eh, kang tao. tama. Dahil bilang servidor, obligasyon mo na Trabaho mo yan, naasikasuhon. Yes. Riparuhon Yes. ang mga kababayan mo. Yes. Kung may mensahe katabi, Miss Sunshine, sa mga Legazpenyo, na nag-aasa sa sarong Miss Sunshine Imperial, Na sarong mabago. sulamenting babae. Yes, na mabago kang Legazpi Na malaog City. sa konseho. Ano ito? Ako po, sa ngaran kan sa kuyang pamilya, ang pamilyang imperial, gusto ko pong magpasalamat. Utang na buot mi po sa Indo,
ang padagos na pagsilbi kang pamilya imperial. Kung ang mga sa kuya pong kapamilya na pasubli nindo ning sa indong tiwala asin suporta, ako po nakimahirak man sa indo. Kang nakaaging eleksyon, day po ako pinalad. Alagad, day po ito nagpundo sako. Ngunyan, mas nagtao po ini sako ning inspirasyon na ako magpadagos sa sakuyang gusto. Simple man sana po. Ibalik po sa tao kung ano sa pagpadaba na tinaonindo sa samuyang pamilya. Gusto ko man po magsilbi bilang sana konsehala kan syudad kan Legazpi. Sana po sarong pagkakataon ang pigaagad ko sa indo. Sarong pagkakataon na maporbara nindo ang sakuyang sincero na serbisyo. Iyon lang po, as in salamat po sa indo. Ayan! Serbisyong Sunshine At saka, Imperial! sabi ko nga ni partner, siguro bako ini mapagal. Mga tugang, analisa ron ta mga kababayan ta sa Legazpi. Sulamenting babae ini, sa 24 nagdadalagan mo niyan sa pagkakonsihal. Siguro, day tamang pwedeng isulid yan na puro lalaki. Day naman nindo ipagkait ang sarong babae. Oo. Aram mo baga partner, ang babae minsan, iyo ang nagbabalance si partner. Iyan ang check-in balance. Ang bida partner, babae yun magtapnat, sir. Tasulo. We can never tell. Pero syempre pa, sabi ko nga ni partner, tawan ta. Nin pagkakataon. Tsaka nahiling sinseridad, determinasyon, kan sarong Sunshine Imperial na ipagpadagos ang serbisyong imperial. Kasi ang pinaghihugutan niya kung day man ini masasala sa pagserbi partner Correct. Aram mo, may mga guide siya, puon pa kay papa niya, sa mga tiyuon niya, sa mga tugang niya, sa pamilya niya. Kaya day nang ganini masasala sa pagserbisyo. Correct. At saka day kayo na ipapasupog ang pamilya niya. So mga pag ilinag mo ini, matrabaho talaga ini. So mga nagsusuporta dyan baga partner, nagmamaabot sa tuya. Taon na nindo tabi kay Miss Sunshine Imperial. Tama. So isusuporta nindo. At saka saro pa partner, sa kauna-unang pagkakataon, babaeng imperial. Correct. Ano pa man? Ano pa? Subok na. Tatak imperial yan. Serbisyong imperial. Mga ka-aksyon, nailing tanatabi na bisto ta na an-anom sa 10 tabi na mabago kan Legazpi City. Gusto sabihin may 4 pa. May 4 pa tabi kita. Sa mga masunod na aldaw, bibistoon taman sinda. And syempre, baka may presentar mi man digdi tabi sa indo asin mabisto nindo kung sisay tabi at mabago kan Legazpi City sa panginginot yan ni Mayor Alfredo Pido Garbi. Okay, salamat future councilor Sunshine. Partner, talent. Ay, may talent. Dahil pwede. Gabos yung mga ka-action, di ba? Maliban sa public service, maliban sa pagiging negosyante, pagiging ina, ano ang natatagong talent ni Miss Sunshine natatagong Imperial? talent, mga tugang, mga ka-action. Pag-TikTok o ano? Aramonta, Ano tabi, Miss Sunshine, ang sa imong talent? Actually, kasubanggi, iniling ko so pig review ko giraray. So interview rin do kay Jordan. Pig para ulokan. Sabi ko, nailing ko kasubanggi. Okay, nakapreparar ka na. Sabi ko, ano daw ang ipapagibo sa kuya? Pwede sabi ko magpa-excuse. Ay, garuday ka nga lang. Sabi ko po sa aki ko kasubanggi, baby, pasensya ka na ha. Mami po pa din ako. Kasi mami walang talent sa pagkanta at pagsayaw. Pero kakanta ako. Okay! Ladies and gentlemen, si ang masunod na konsihal kan syudad kan hindi lang negosyante, hindi lang pang public service, hindi lang ina. Kung hindi pang-entertainment pa. Yes! Councilor Sunshine Imperial. Alipot lang po. Sige po. Pagpasensyahan nindo. Kanta ko po ini para sa mga aki. Sige. Kanta ini sa ko ni Papa kang aki. Sige. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Yay! You are our sunshine. Yes! Our only sunshine. You make us happy when skies are gray. Kay Sunshine, happy ang Legazpi. Yan. Sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa indong mga comment. Mapatagiti naman kita nin tablet, may manggagana maning kaos. Sa pagbabalik yan, kang tabang ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pagkaaga. Riparo.
water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang samuyang o mahiling na kamo magma, kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar matawan ang itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
Namalik ang tabang Ora mismo! Partner! Siyempre, ngunyan partner, may mga estudyante kitang nakatutok, nag-aabang. Siyempre, mauot ninda na makaresibi man nin brand new tablet. Hali kay Congressman Saldico. Kaya partner, uyaan sa tuya. Tablet winner! Siya si Janeline Cunel! Janeline Cunel, congratulations! Ikan sa muyang tablet winner! Ngunyan na pagkahapon, medyo rawawag Basaw tabi ni mo partner. ang minsay ni Janeline Cunel. Janeline Cunel, uyan sa iyang minsay partner, marhay na pagkaaldaw po sa gabos. Nunal si Janeline, oh. Sain? Maraming Ay, nunal. oo. Anong ibig sabihin sa imo pag nakulo na nunal sa pando? Sinyalado. Na maraming nunal. Dae. Ibig sabihin kayan partner, kadakol siyang mga gustong mangyari sa buhay. Gusto mong sabihin ta ako dahil nunal sa pandok, wala akong gustong mangyari. Dae man. Dahil mo aram na, sige, maski nagpuprograma kita, big babalakan ko ang mga gusto kong mangyari. Iba partner ang nunal mo, nasa ibang parte ka lawas. Yan, sige. Balik kita sa mensahe ni Janeline Cunel. Maray na pagkaldaw po sa gabos, lalong-lalo na kay Congressman Saldico, asin sa gabos na staff, igdi. Ako po si Janeline Cunel, 20 anyos sa Gapili, Camarines Sur. Ako po sarong estudyante kan Central Bicol State University of Agriculture, third year college na po. Haloy na po akong nagdadalan kan sa indong programa asi nahiling ko man po ang karahayan na pigigibo nindo lalong-lalo na sa mga estudyante na naghahagad tabang. Ako po, mauot ko man na ako saro sa indong matabangan, huli ta ako sarong working student. Poon 2017 hanggang sa ngunyan ako po nagtatrabaho para ako makaklase. Kang ako po nag-17 anyos na daina po ako nag-aasa sa sakuyang magurang, tasindaman po mayo man permanenteng trabaho. Ang sakong ama nag-extra sa naman po sa construction tapos nakikiani sa na po. Asin ang sakong ina man po nag-aataman kan sakong lola. Kami po 7 magturugang, kaya ako po nagsisikap na makatapos na gusto ko man pong matabangan ang sakong magurang. Kung ako po sa indong mapipili igdi sa indong programa, dakulang tabang po ini para sa arog kong working student. Mayo po ako mayawalat na cellphone number, tako po mayong sa diring cellphone. Nakikisubli sana ako para may magamit sa pag-online class. Salamat pong maray, asin sana dakul pa kamong matabangan na arog ko. Ayan partner. Si Janeline Cunel. Congratulations, Janeline Cunel. Gapili, Camarines Sur. Nami-mention niya partner na mayo siya ng cellphone. Kaya ang data siya nunal- maapodan. Pero, Ang nunal ni Mr. Siraham, sa inyan parte, pero Janeline Tabi, imi-message mi ka mo. May message mi ka sa imong Magabako man nunal, garo kulugo. Nunal Ibang ni Mr. nunal sa Siraham. kulugo, yan garo kulugo. Sa imo yan, partner. Sa Ha? imo yan. Imo ko sa imo. Bako raman sa kuya, oh. Iyo, kamot mo yan eh. Ay, bako yan, ay, bako, garapata! Garapata, wala man. Sa imong. Bura, orang garapata. Kamot mo gagayan. Dahil nalagan nga ni garapata. Dahil daw natagduan, partner. Sige. Tapos uminitom, dahil kang narigos. Ayan, congratulations, Janeline Cunel. Nababanggit mo na dahil kang telephone number, dahil kang cellphone. So, ma-message na lang po ang Staff Can Action Co Center sa imong messenger. Alright? Congratulations! Ngunyan, mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner. Gura no. 1,000 pesos. Alright! Tandaan mo niya nin Martes. Garapon! Mahiwaga, asin mapapasao na garapon. Pasok! Pasok. Ay, itong kwan pala ba kumantununal, garapata. Garapata ito, partner. Sayang bagan garapata. Ini garapon. Garapon. Anong mga words ang nagpupuon sa letter G? Letter G. Ano? Ngudoy. Ngudoy. Letter N ito. N ito. G baga, N ngo na, ngudoy. Sala Letter G, man. ano? N ang ngudoy. NG. O di, guday. Gulay. O di na. Ay, nagbubunot ako. O di na. Sige. 0950 0950 055 055 1241. 1241. Ay, yung aram ko na, goto. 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 Taga-Bira Katanduan ni sini partner. Si Janet Vargas. Garapata. Gutom. Gotong. Gatol. Yan. Ano ba, partner? Goji. Goji. Garbin! Yan. Talaga, Garbin. Ano pa magparaisip pa kita kay iba? Digdi na kita sa Ayan, dirita. taga-Katanduan ni siyan si Janet Vargas. Ayan, congratulations. Taga-Bira Katanduanes. Islang probinsya kan Katanduanes.
Janet! At Ano muna si partner, Janet magsimbag? gaano pa ini galakaw. Galakaw, gamudjol. Oo, gabusga. Aha. Advance Merry Christmas, Janet Vargas. Hello! Day pa. Unattended. Una ko yun na so nagsimbag. Another one. Nga ako English speaking, so taga-bira ka. The number you have dialed. Janet Vargas kan bira ka Chanduanes. Sige. Ayan. Si Paul Kasubago partner, napaibi. Partner, napaibi si Paul. Kasi aram ko si Papa P. Yan na, hello! Ama naman bagayan, kaya aram ko. Ayan. Malay mo, Papa P, one of these days, sa imong aki, saro man sa mga top-notch cherries. Sir! Bari na pagkahapon! Hoy, Janet! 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 Hello? Tigdadangog niya sana ako, partner. Janet! Hello, Janet! Ayan mga ka-action, Nagsimbag na siya, pero dahil niya kay may pig. Dahil nagtatarang. Otorado, partner. Ayan, hello? 24 seconds na siya nakasimbag. Pag dahi pa, gusto Antas kayan, basa mo na kita kan mga mensahe ni Melissa Republo. Good afternoon. Dahil gasimbag. O yan. Maridel Espinas, Carmen Buatis. Marina Hello. pagkahapon, gasimbag ka na. Janet! Hello po. Nag-ano ka? Dalan po ninyo ng aksyon ko. Gadalan! Gadalan action ko! Oo. Gabisto mo kami. Gabisto mo kami. Iyo. Kilala mo kami. Inyo po. Sino? Inyo po, na pundo po, nag-apod po nga ni kamo. Ay, nagdadalan siya. Sino Tapos ito? sa pundo. Sino ito? Nakausap mo? Ayan. Nag-call a friend. Kusog-kusog mo daw. Oo. Hello, Janet! Kilala mo ang kausap mo, Janet? Si Sir Yuso po. Ayan, sa kasino? Saka po si Ma'am Rene. Ayun! Congratulations! Very good talaga. Sige. Magurulay kita Taga-saan ka dyan sa Birak? Medyo maano po kasi ang signal. Maloy ang signal. Saan ka dyan sa Birak? Tabi? Oy, pa sa Danikop, Birak sa Tanduanes po. Adaniko, Birak, Katanduanes. Ayan. Harayo yan sa Kasuukan. Arayo po. Pero dyan sa Danikop, igwaman ng kolo-kolo. Janet, arami tabi, medyo mahina ang signal mo pala. Dahil may napalo yan. Sige na, tabaka maputol. Partner, tabaka maputol pa. Janet! Ay! Janet! Aram mo tabi kung nata kami nagapod sa imo. Iyo po. Ano po? Iyo po. Sige po, sir, ma'am. Oy, gana ka, Janet! Janet, gana ka tabi nin 1,000 pesos. Hali kay Congressman Saldi kay na Bicol Party List. Janet! Luya. 1,000 pesos ginanahan mo. Galuya, signal partner. Thank you po. Ayan, thank you po. Ayan. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi kay na Bicol Party List? Ayo po, salamat po. Ayan. Okay. Talagang mali Tamalo yung signal. Congratulations! Congratulations! May maapod sa imong staff kan action ko center kung paano mo maklaim ang sa imong 1,000 pesos. Opo, Janet! Maraming salamat po, Congressman Saldi. Alright! Congratulations, Janet Vargas of Danikop, Birak, Catanduanes. Ayan, partner. Ano ang mechanics partner para Ayan, magana sa mga manigas? maut man tabi dyan, manggana nin 1,000 sagod 5,000 pesos. All you have to do is like our official Facebook page. I-like tabi nin doon sa muyang official Facebook page. Tapos mag-comment po sa samuyang live episode kung nataki na kay puhan indong manggana. Ibugtak tabian sa indong telephone number, tanganing maapudan ka mo, arog ka ni kay Janet, madaling maapudan dahil ibinugtakan sa iyang telephone number. Siring man tabi, dahil paglingawan, magtag nin FB friends, as in i-share ang samuyang live episode. Ayun. Duman naman sa may mga problema, partner. Problema sa komunidad, problemang legal, medikal, pang-aapi, ang naranasan, dahil piga-aksyonan nagliwanag, partner. Partner, nagliwanag bigla digdi sa laog. Ano ngunyan? Pinaliwanag ni Jamie ang ating kapalibutan.
Gusto na ni Jimmy tapuson ang programa. Ipadiklom na. Oh. O anong dapat gibon, partner, kami mga problema? Ayan, sa may mga kababayan niya to dyan na may mga problema sa buhay, may kadipisilan, may reklamo sa indong mga kapitbahay, may reklamo sa agom, may reklamo sa komunidad, asin sa serbisyo kan gobyerno, ireklamo yan sa tabang ora mismo sa Pagitabi kan Action Co Center. Magpasiring ka mo digdi sa Embarcadero de Legazpi, asin may mga staff tabi sa imong maakomodar, asin tatabangan tabi ka mo. Sa daiman makadigdi. Yan. Gibuhon tabi nindo, pasiring man kamo sa Samuyang official Facebook page, i-comment an sa indong mga reklamo, tas share to tabi na Samuya yan naaaksyonan sa tabang kan ora mismo. Asin, dyan na po nagtatapos ang satuyang programa. Ngunya na pagkaaldaw digdi sa tabang ora mismo kan Action Co Center. Ako Bicol Party List. Basta tanda nido, ang programang ini pinag-isipan, ginibo ni Congressman Saldico Tangarig ang ayuda kan Ako Bicol. Ang tabang ni Congressman Saldico makaabot sa mga kapwa niya Bicolano. Ayan, nakaigo kita ng informasyon partner na inihiras sa tuyang mga kababayan. May napaugmaman kita, sin may natabangan. Kaya yan po ang pinaka-obheto ni Congressman Saldico, ang kamo mapaugma. Yes! Sa partner, inabot na kita kan oras ang aning kitang paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat, mag-iribang kita pares na oras, asin pares na programa. Kamihan sa indong nakairiba, dengi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po sa indong likod, Mr. Siram Joshua Martinez. God bless Bicolandia, mapasatuyang Siram. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat!